Shalom, mejuah-juah perpulungen si kelengi kami bas gelar Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, janah guna ndengkehken kata Dibata, mari sipebulat ukurta ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si la pernah erleka ngarak-ngarak kami, seh i bas paksa enda lit denga kami kerina i bas mejuah-juah, janah bengket kami ku bas perpulungen jabu-jabu minggu enda. Erpengarapen kami kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami i bas ngangkai katandu, seh makana katandu enda banci jadi gelemen i bas kami ndalani wari-wari kami. Kemahenndu si ipakendu guna nehken katandu ajarindu ia, gelah ngasup ia nehken kebenaran firman Tuhan man kami kerina. Ngerana dage Kam man kami Bapa, aloken kami katandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas kitab Roma pasal 5 ayat 1 seh 5, iogeken kami man banta bagenda kata Tuhan. Rembak ras Dibata. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erkiteken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage, meriah ukurta sebab lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sebab sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ateta e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Perpulungen si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, lit sada lirik lagu nina bagenda. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Yesus, sahabatku? Kelaparaankah, penderitaan-Kah, tak satu pun, tak satu pun. Enda sada lirik lagu rohani si ngingetken kita makana kepeken keleng ate Dibata e la pernah nadingken kegeluhenta i bas kerina paksa-paksa si ibentasi kita, termasuk pe i bas paksa si la bagi ukurta. I bas paksa kita lit i bas perbeben, keleng ate Tuhan e tetap lit man banta. Janah enda ka me si ituriken Rasul Paulus man perpulungen Roma tupung si e, i ja perpulungen Roma enda lit i bas situasi si la bagi ukur. Erkite-kiteken kinitekenna man Tuhan, perpulungen enda lit i bas tekanen, lit i bas ancamen tupung pemerintahan Romawi. E makana banci sibayangken uga situasi si ialami perpulungen tupung si e. Pasti, adina tupung lit i bas perbeben, tupung lit i bas kiniseran, tupung lit i bas tekanen e, perlu kal sada pergegeh, gelah banci la ia kote i bas ngalaken situasi e. Janah itulisken Rasul Paulus man perpulungen Roma, makana nina, kita si enggo rembak ras Dibata, erkite-kiteken kinitekenta man Tuhan, lit sada hal si istimewa si lit i bas kegeluhenta. Kai e, nina ndai Rasul Paulus man perpulungen Roma, makana nina, kalak si enggo erkiniteken man Tuhan, meriah ukurna, sebab lit pengarapenna makana dat bagin i bas kemulian Dibata. Labo terjeng e saja nina Rasul Paulus, tapi pe megah iakapna i bas kiniseranna. Luar biasa iakap kami enda. Kai si ituriken Rasul Paulus man perpulungen Roma enda iakap kami sesuatu yang berbeda dari pemahaman dunia. Ya, adina i bas doni enda, ya, adi tupung kenca turah perbeben, turah kiniseran, melala kal kalak kote i bas ngalakensa. Melala kal kalak ngelabuh. Bahkan banyak orang yang putus asa ketika penderitaan ada dalam kehidupannya. Uga kita. Mungkin kita pe ntah pernah mengalami pergumulen, perbeben i bas kegeluhenta. Kai kira-kira si rasaken kita? Apakah kita langsung kote tupung reh kiniseran e? Kita lemah, kita berputus asa, lanai lit semangatta, atau bahkan ada yang mengatakan bahwa, "Di mana Tuhan? Aku kalak si erkiniteken, uga makana kegeluhenku dem alu perbeben." Mungkin lit si mengalami si bagenda rupana. Mesera kal iakap ngidah kehadiren Tuhan i bas perbeben. Mesera kal siakap ngidah keleng ate Tuhan tupung kita lit i bas kiniseran. Tetapi Rasul Paulus arah suratna man perpulungen Roma si tupung si lit i bas kiniseran, ikataken Rasul Paulus makana kita selaku kalak si erkiniteken, kita berbeda ras doni enda. Engkai makana bage? Sebab kita si enggo rembak ras Tuhan enda megah siakap i bas kiniseranta, nina Rasul Paulus. Ngeri kap e. Ermeriah ukur tupung lit kiniseran. Engkai makana bage nina Rasul Paulus? Erkite-kiteken Rasul Paulus nggejapken makana, ya, tupung lit kiniseran, sebenarnya kita sedang diproses Tuhan untuk menjadi pribadi yang lebih baik, pribadi yang lebih tangguh, pribadi yang lebih kuat, lebih dewasa, dan menjadi pribadi yang lebih berkenan di hadapan Tuhan. Bali ras emas si isepuh, itutung, atau mungkin deba ipik-piki, seh makana banci ia jadi sada emas si mejile ras meherga. Kita pe bage nina Rasul Paulus. Kiniseran e situhuna jalan Tuhan untuk membentuk kita menjadi pribadi yang lebih berkenan di hadapan Tuhan, lebih berharga di hadapan Tuhan, lebih dilayakkan ngaloken kemulian Dibata si isikapkenna nandangi kalak si erkiniteken man baNa. Janah adi sibayangken Rasul Paulus sendiri mengalami hal yang demikian. Uga tupung si e, sope ia jadi kalak si erkiniteken, sope ia jadi sekalak rasul, masa lalu Paulus luar biasa tidak berkenan di hadapan Tuhan, me bage kira-kira. Tetapi ketika dalam perjalanan ke Damaskus, Rasul Paulus itangkap Tuhan, janah dungna ia ijadiken Tuhan jadi sekalak suruh-suruhen. I bas kiniteken Rasul Paulus man Dibata enda, erbahansa ia nggeluh i bas pengarapen, makana tupung ia erkiniteken man Tuhan, tupung ia rembak ras Dibata, lit pengarapenna, kai si ijanjiken Tuhan, kemulian e, kegeluhen si rasa lalap e, e jadi sikerajangenna. Seh makana nina siidah uga pelayanan Rasul Paulus, luar biasa pengalaman si ialamina, kiniseran, perbeben si iadapina. Ibenteri, ya, ilecehken, ya, ihina, ipenjaraken. Luar biasa penderitaanna. Tetapi Rasul Paulus si enggo nggejapken kiniersadanna ras Tuhan e, labo erkite-kiteken gegehna, tapi erkite-kiteken keleng ate Dibata, erkite-kiteken Dibata kin si ngerembakken diri ras ia, erkite-kiteken Dibata kin si memilih ia i bas ketidaklayakannya, ipilih Tuhan ia jadi sekalak rasul. Erbahansa, ya, Rasul Paulus enda, i bas kinitekenna man Tuhan, i bas kiniersadanna ras Tuhan, erbahansa Rasul Paulus makana, aminna pe bas pelayanenna erbage-bage kiniseran, erbage-bage tantangen si iadapina. Rasul Paulus lit i bas keriahen ukur. Bahkan megah iakapna tupung kiniseran e iperhadapken Tuhan ras ia. So, Rasul Paulus merasa bahwa ketika ada penderitaan, lit kiniseran, berarti aku semakin diproses Tuhan menjadi pribadi yang lebih tangguh. E makana banci siidah, ikataken Rasul Paulus i bas kitab Pilipi 4 ayat 13 ikatakenna, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku," nina Rasul Paulus. Ya, Rasul Paulus ngejapken makana tupung lit kiniseran, lit kuasa ibereken Kristus man bana, seh makana ngasup ia ngalakensa. Janah tupung ia ngasup ngalakensa bagi iturikenna i bas perenungenta i bas wari si sendah, kiniseran e mpeturah saber ate. I bas saber ate e teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta, janah pengarapenta e labo pengarapen si sea-sea. Sebab i bas pengarapenta e, ya, la kita kecewa, ya, sebab Dibata ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia, nina Rasul Paulus. Luar biasa kel iakap kami, uga Rasul Paulus enda i bas situasi kegeluhen, terkhusus i bas kiniseran pe, ngasup ia ngidah ras nggejapken kehadiren Tuhan i bas geluhna. Janah enda ka me si ipesehna nandangi perpulungen Roma. Gelah perpulungen Roma enda pe, aminna pe i bas ia erkiniteken man Tuhan, lit tekanen, lit situasi si la bagi ukur, tidak ada dukungan dari pemerintah, la erbahansa ia ndauh ras Tuhan, la erbahansa enda encedai kiniersadanna ras Dibata. Tapi erkite-kiteken kinitekenna, erkite-kiteken kinitekenna man Tuhan, aminna pe lit perbeben, lit kiniseran, kerembakenna ras Dibata tidak bisa digoyahkan. Janah enda ka me si seh man banta i bas wari si sendah. Terkhusus iakap kami i bas situasi si lit i bas paksa enda, pandemi COVID-19 si langa erkedungen. Mungkin melala anak-anak Tuhan i bas paksa pandemi enda ndatken erbage-bage perbeben, erbage-bage persoalen, erbage-bage kiniseran. Bisa jadi lit si iperhadapken ras kematen isi jabu, lit si iperhadapken ras kiniseran ekonomi, lit si iperhadapken ras erbage-bage tantangen i bas pendahin ras si debanna-si debanna kerinana. Mon-mon lanai terukuri uga perdalanen kegeluhen enda erkite-kiteken buena perbeben si ijumpai kita i bas kegeluhenta. Kata Dibata si ipeseh Rasul Paulus man perpulungen Roma enda pe ikut mpegegehi kita, mpeteguhi kita i bas pengarapenta man Tuhan, i bas kinitekenta man Tuhan. Makana kepeken kita si enggo rembak ras Tuhan enda, kita si enggo iangkat jadi anak Tuhan, kita si enggo erkiniteken enda, kinitekenta e mbabai kita ngasup ngalaken kerina situasi si lit i bas kegeluhenta, termasuk pe perbeben ras kiniseranta. Rasul Paulus ndai ngatakensa, i bas kiniseran e hadir Tuhan. I bas kiniseran e la itadingken Tuhan kita. I bas kiniseran e Tuhan nemani kita alu setia. IsikapkenNa keleng ateNa. I bas kote daging kulata, gegeh si rehna i bas Tuhan nari jadi gegehta. I bas la ngasup kita ndalanisa, kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kita. La pernah itadingken Tuhan kita i bas kerina situasita, termasuk i bas kiniseran ras perbebenta. Tuhan hadir guna nehken keleng ateNa. E maka perpulungen si kelengi kami bas gelar Tuhan, erbage-bage situasi kegeluhenta tupung enda. Kerina situasi si lit i bas kegeluhenta e, ula bere mengkote dirita, ula bere melemahkan hidup kita, ula bere melemahkan semangat kita untuk berjuang. Tetapi, amina pe lit kita i bas perbeben, lit kita i bas kiniseran, aloken kiniseran e alu meriah ukur, janah hadapi kiniseran e alu pertolongan Tuhan, alu kerembakenta ras Dibata. Sebab kalak si rembak ras Dibata, isampatina. Kinitekenta mpengasup kita ngalaken kerina situasi kegeluhen enda. E maka ula bere perbeben e erbahansa ceda hubungenta ras Tuhan. Ula bere kiniseran kegeluhenta erbahansa sirang kita ras Tuhan. Tapi jadikenlah kiniseran ras perbeben e jadi sada ujian si isikapken Tuhan man banta, guna memurniken kinitekenta, memurniken dirita, seh makana arah kiniseran e kita itempa Tuhan jadi pribadi si megegeh, jadi pribadi si tangguh, jadi pribadi si lebih berkenan di hadapan Tuhan, si lebih layak lagi ngaloken kemulian i bas Dibata nari. E makana tetaplah kita semangat i bas ndalani kegeluhenta, tetaplah sijaga kinirsadanta ras Tuhan, tetaplah kita nggeluh i bas pertotonta, tetaplah siikutken dalan Tuhan. Seh makana kalak si rembak ras Tuhan erkite-kiteken kinitekenna, ngasup ngalaken kerina situasi kegeluhen enda ras ia pasti dimenangkan oleh iman kepada Tuhan. Amin, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami kataNdu. Kam si pepankensa ku bas pusuh kami, kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami ndalankensa. Seh makana i bas kerina situasi kegeluhen kami, terkhusus i bas situasi-situasi si la bagi ukur kami, perbeben kami, kiniseran kami i bas doni enda, la erbahansa ceda hubungen kami ras Tuhan, la erbahansa kote kiniteken kami, tapi kerina situasi kegeluhen kami, idah kami, maka Tuhan hadir tetap ncidahken keleng ateNdu nandangi kami. E makana pengasup kami jadi pribadi si setia, pengasup kami jadi pribadi si tetap paguh i bas kiniteken kami man Kam. Seh makana Tuhan, i bas kami megenggeng i bas ndalani kegeluhen kami amina pe lit kiniseran kami. Ngasup kami ngalaken ujian e, seh makana i bas kinigenggengen kami pe, arah e banci kami erberita kerna kuasa Tuhan si luar biasa. Seh makana kerina kalak si lit i sekelewet kami pe ngidah makana keleng ateNdu tetap lit i bas kegeluhen kami. Seh makana ia pe tek nandangi Kam, ipujina gelarNdu si badia. Erbuah kataNdu i bas kami kerina, o Bapa, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, Tuhan si masu-masu.